Mselxir fell-awen, ass-agi nruḥ ad nexdem yiwen l'exercice yeshel normalement, normalement kunwi daɣen ad txedmem normal, tfehmem? Akkagini, ass-agi-nni, kra-d yiwen l'exercice spécial pour yak keččini. Muqel amek ad nexdem. Beɛdet kan ciṭuḥ ɣef yiman-nwen akkenni. Sers-d afetus-ik dagini, ma d nekk ad serseɣ afetus-iw, après, ad k-wteɣ akka. Bon, akkagini, d ayagi kan. Aya, rwaḥ keččini nniḍen. Iyya. Aya, wayeḍ. Arwaḥ, aya, keččini. Arwaḥ, ah. Aya, Dasi. Aya. Aya, ddurt akk. Aya, aya. Qerreb-d. Qerreb-d, qerreb-d ciṭuḥ kan, qerreb-d. Qerreb-d, sers-d aḍar-ik dinna. Qerreb-d. Qerreb-d. Akkenni. Arwaḥ. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ. Arwaḥ. Aya ɣa. Aya, ugad Rebbi, ya ɣa. Aya ɣa. Muqel kan. Akken i taɛeggent. Ay aɛyu. Ṣaḥiti. Aya ɣa, ya ɣa, ya ẓẓani, ya ɣa, ya ɛyuḍ, ya ɣa. Aya ɣa, aya ṣaḥ teḍrun-ik. Aya. Axdem akkenni. Akkagi. Aya yiwen ubrid kan. Dayen, dayen, dayen. Aya tura. Ay, ur ttagad. Ay, muqel kan, muqel kan, muqel kan. Ay, dir dagi. D aɛyuḍ zeɛma keččini. D aɛyuḍ zeɛma keččini, ḥeqq Rebbi, d aɛyuḍ. Aya ɣa. Aya, aya, sɛiɣ, sɛiɣ. Sɛiɣ kan, tura ad tfehmeḍ amek i xeddmen medden. Ɛna amek i xeddmen akken. Yiwen, sin, tlata. Aya, tfehmeḍ? Tfehmeḍ? Xdem. Akkenni.